warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bimo Wahyu Ariski dari kelas 12 Farmasi 1, dan saya bersekolah di SMK Manbaru Ulum yang tempatnya di Sindang, Jawa, Kecamatan Duku Buntang, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat. Batuk, bos. Iya, Is. emang apa sih batuk tuh? Nah, berikut penjelasannya. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh untuk menjaga pernapasan dari benda atau zat asing. Beberapa penyebabnya antara lain virus, bakteri, dan benda asing yang terhirup. Kenapa sih bisa terjadi batuk? Bagaimana batuk terjadi itu tergantung pada penyebabnya. Contohnya pada batuk kering. Batuk ini sering dipicu oleh kemasukan benda-benda iritan seperti partikel makanan, asap rokok, polusi udara, dan perubahan suhu. Jenis batuk ini muncul sementara sebagai refleks alami untuk mengeluarkan benda-benda iritan di saluran pernapasan. Kalau batuk keringnya nggak reda gimana? Jika batuk kering tak kunjung reda, besar kemungkinan dikarenakan oleh Alergi, gejala infeksi virus, atau lainnya. Terus gimana cara mengatasinya? Untuk atasi batuk kering, gunakan jenis obat batuk. Antitusif yang berfungsi untuk menekan munculnya batuk. Beda halnya pada batuk produktif atau batuk berdahak. Batuk jenis ini memiliki ciri khas, Yaitu dada terasa penuh dan berbunyi, kesulitan bernapas, dan disertai pengeluaran dahak. Batuk berdahak sebaiknya tidak diobati dengan obat batuk antitusif. Karena bisa mengakibatkan dahak semakin terkumpul di paru-paru, akibatnya dahak gagal keluar. Nah, untuk mengatasinya, Gunakan jenis obat batuk ekspektoran yang berfungsi mengencerkan dan mengeluarkan dahak. jadi jangan sampai salah pilih nih. Ingat, ekspektoran itu untuk batuk berdahak, sedangkan antitusif untuk batuk kering. Jadi, kalau misalnya kalian mau beli obat, kenali dulu batuk apa yang sedang kalian alami. Nah, jangan sampai kalian mau beli obat tidak membaca kandungan obat terlebih dahulu. Nah, jika saya terserang batuk, saya biasa menggunakan Herbacough sirup obat herbal. Nah, kebetulan saya kotaknya hilang, nggak tahu kemana. Nah, cuman kalau gitu nanti kotaknya saya akan tampilkan. Nah, ini dia kemasannya. Bisa dilihat sendiri, warnanya kuning keemasan. Nah, Herbacough ini adalah salah satu obat modern asli Indonesia atau OMAI yang juga dikenal sebagai obat batuk herbal yang diproses secara modern. Herbacough bekerja cepat untuk meredakan batuk. Penggunaannya aman selama dikonsumsi sesuai anjuran dan dapat diminum kapan saja saat batuk karena tidak menyebabkan kantuk. Herbacough mengandung fraksi bioaktif bernama rikonil. Rikonil adalah kombinasi fraksi spesifik dari 4 tanaman herbal Indonesia yang diperoleh dengan teknologi modern bernama Advanced Fractionation Technology. 4 tanaman herbal itu adalah daun legundi, limpang jahe, daun saga, dan buah mahkota dewa yang diyakini dapat mengatasi batuk. Herbacough diproduksi dengan sistem jaminan halal, unggulan, dan telah mendapat sertifikat halal. Kandungan Herbacough ini membantu meredakan batuk kering atau batuk berdahak dan membantu melegakan tenggorokan. Dan kandungannya, tiap 15 ml Herbacough mengandung rikonil EM 225 mg, setara dengan daun legundi 1 gram, limpang jahe 0,25 gram, daun saga 0,25 gram, buah mahkota dewa 0,20 gram. Untuk dosis Herbacough ini sendiri, dewasanya 3 kali 3 sendok takar per hari setelah makan, dan sedangkan untuk anak 6-12 tahun 3 kali 1 sendok takar per hari setelah makan. Untuk cara pemakaiannya diberikan sesuai dengan petunjuk dosis, penggunaan leaflet atau brosur dokter atau apoteker. Obat ini tidak memerlukan resep dokter karena obat ini termasuk ke golongan jamu. Dan untuk perhatian khusus, produk ini tidak boleh digunakan oleh ibu hamil dengan kadar fenilanin tinggi dan tidak boleh digunakan oleh bayi di bawah 1 tahun. Cara penyimpanan Herbacough ini simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius di tempat kering dan terhindar dari cahaya matahari langsung. Obat ini diproduksi oleh Dexa Medica.
Jika kamu ingin membelinya, kamu cukup membawa 11.000 sampai 15.000 untuk Herbakov sirup 60 ml. Mungkin hanya segitu adanya yang bisa saya sampaikan. Jika ada salah kata atau salah informasi, kalian bisa komen. Nah, saya Prima Wahyu Ariski. Dan saya si Ocoy. Sampai jumpa dengan kami berdua di video selanjutnya.